his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Muzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Takulandirani ku program yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndilo Lemba, date 18 July 2022. Ndipo ndi chaka C, mulungu 16. Mawu oyamba uchokera ku Mika mprofeti chapter 6 kuyambira verse 1 mpaka 4 ndiponso verse 6 mpaka 8. Salimo 50 ndipo mtenga wabwino kuchokera kwa Mateo 12 kuyambira 38 mpaka 42. Ndipo amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Derende Thomas Pouya, a missionaries of Africa, kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateo. Pa nthawi yomweyo aphunzitsi ena amalamulo ndi afarisi ena adauza Yesu kuti, aphunzitsi, tifuna kuti mutionetse chizindikiro chozizwitsa. Koma Yesu adati, anthu a m'bado uno ndi oyipa ndi osakhulupirira. Amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa, komabe sadzachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona uja anali m'mimba mwa chisomba chija masiku 3, usana ndi usiku, chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala mkati mwa nthaka masiku 3, usana ndi usiku. Pa tsiku la chiweruzo, anthu a ku Ninive adzauka pamodzi ndi anthu a mibado uno, nadzawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipo tu pano pali woposa Yona amene. Pa tsiku la chiweruzo, mfumukazi ya kumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno ndi idzawatsutsa. Paja iyo adachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni. Ndipo tu pano pali woposa Solomoni amene. Mthenga wa Ambuye. Abale, mawu a Mulungu akutiphunzitsa kuti tidziwe Yesu monga alili, osati timukonde chifukwa cha zodabwitsa kapena chifukwa cha zozwizwitsa. Nditu kukhala Mkristu tikufuna kuti nthawi zina tione zinthu zodabwitsa, zinthu zimene ndi za nthawi zonse ya ayi, kuti tikhale ndi chikhulupiriro. Pa nthawi ya Yesu, afarisi nawo anali anthu ofuna kuona zodabwitsa. Adafuna kuti Yesu achite zina zimene anthu sangathe kuchita, zimene anthu ena atalephera kuchita.
kuti aziwe nditu kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu. Koma Yesu akuwachenjesa kuti asakhulupirire zodabwitsa zokha, chifukwa iyeyo ndi mwana wa Mulungu amene ndi woposa Yona, ndi woposanso Solomoni. Chizindikiro chimene Yesu akufuna kuwapasa ndi chizindikiro cha Yona, chifukwa Yona adapita kukalalika ku Ninive. Asanafike ku Ninive adakhala mu mimba ya somba, chisomba chachikulu, masiku 3. Ndiponso Yesu kukhala mu nthaka masiku 3, kukhala mu manda masiku 3, akusonyeza kuti nayenso anthu ayenera kumvetsa kulalika kwake, kumvera ndi kusinta umoyo wawo. Chifukwa anthu aku Ninive adamvera zimene Yona adanena, ndipo adasinta umoyo wawo. Yesu so pouka kwa akufa, iyenso akuli ndi mtenga wabwino, ndipo tiyenera kutsata zimene Yesu akutiphunzitsa. Ndiponso Solomoni adali munthu wanzeru, ndipo anthu adachoka mu mayiko siyana kuti apite ku Israeli kukamva za nzeru za Solomoni. Ndipo Yesu ndi woposa Solomoni. Tiyenera kukhala ndi chidwi kuti timvere zimene Yesu akutiuza siku ndi siku. Abale, tisakonde zodabwitsa zokha ayi. Zodabwitsa zikutithandiza nditu kuti tikhulupirire, koma tisayike chikhulupiriro chathu chonse pa zodabwitsa. Ndikudziwa kuti alipo akhristu ambiri amene akupita uko ndi uko kufuna kuti aone zodabwitsa. Akupita ku misa, ndipo misa ikata akupitanso ku misonkhano yena kuti mwina aona zodabwitsa. Kapena kuyang'ana pa TV kuti mwina aona zodabwitsa. Tisasate zodabwitsa ayi, koma tisate Yesu yemweyo. Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time.